Chede Brothers tu kirai ase jen. Hoise, hoise. Tu khabole ase de. Na, tari na, rakhi boi. Hello guys, welcome back to my channel. Today I'll be showing you the mukbang of eating yin. That is this, one of the Konyak favorite fruits, you know. Yin. Etu khala dekhabo. So, please watch the video till the end. Pani filter kuro tate. Yes. Wow, it's gonna be tasty one, yeah. Sabi, soup bi etu bamboo pura full ase. Finally khotom hoise. Grind kurina. Etia toh etu kha dekhai dibo dei. Etia moi khabole ase dei etu. Kiman khabo sabo. One, two, three, four, five, six. Soup dibo. Seven, eight, nine, 10, 11, 12. Tinta khabo de ekbare. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pure ase de, pure soup ase etu. Mara. Ki soup kha ase etu? Smile kuri na. Smile kuri na. Kichi ase no. Anglim smile kuri na. Eh, mara. Takai smile. Chamang smile meng dei. Smile meng.